Selamat datang di channel Gamat Herbal. Kami menyediakan berbagai macam obat herbal premium 100% alami dan halal. Hanya di channel ini, dapatkan layanan spesial, kirim barang dulu setelah sampai baru bayar, garansi 100% uang kembali bila barang tidak sampai ke tempat Anda, harga termurah se-Indonesia dan diskon eksklusif, jaminan gratis tukar dengan barang baru jika segera rusak. Salam jumpa, saya Putri dari Tangerang Selatan. Baru-baru ini karena pengaruh cuaca, saya mengalami gangguan batuk dan sesak napas. Sejak kecil saya memang cenderung sesak napas. Kalau terlalu lama batuk, khususnya terlalu lama batuk. Alergi cuaca dan lingkungan sering memicu sesak napas di malam hari. Ada teman bapak saya yang menganjurkan untuk meminum Propolis SM atau Propolis Brazil untuk sesak napas. Sejak saya minum selama 2 kali sehari, telah terjadi perubahan hanya dalam 1 hari. Sesak dan batuk saya hilang. Saat ini saya sudah meminumnya selama 3 hari dan merasa nyaman. Badan terasa enteng, semua keluhan hilang, batuk dan sesak juga hilang. Terima kasih Propolis. Bagi Anda yang ingin mendapatkan Propolis SM asli langsung dari agen resminya, pesan sekarang juga dengan harga promo Rp75.000 per pieces. Cara pemesanan cukup mudah, cukup klik link WhatsApp di deskripsi, atau bagi Anda yang tidak memiliki WhatsApp bisa kirim SMS dengan format sebagai berikut.